sinan aia. Taganang aia di alaman, di sinan indak ka gumpo ko gumpo. Mandaun ado tado sadundun jo durian, durian nan bataruak mudo. Dek Uda Kudik danganakan Dek Uda Kudik nan rancak tubuah galak kamala, digambarkan ka kayu di taratukan. Kok ka kitab dibaco malin, antah ka batin, antah patangan di sinan. Indak ka lupo ko lupo, antaro lalok-lalok den lauk karasian Uda. Hai. Lah di mimpi Bang Azul takana juo dai jahat. Hai, hai. Oi, Abang, aku di, oi, oi, Tuan Nenek Maun. Lah tasintak aden takana juo dah kudi. Dipapanjang lagi ko dari Datuk Silua sarato rombongan. Indak rancak bawaannyo Uda Kudik dek ayam. Tapi Abang Kudik lah bawaan pasan dari Datuk Silua. Lanjut. Lai nyo datang Abang Kudik, bia dian suara manang, nah dek barelo lai manang, dangakan dulu Putra Caniago mah. Dek Abang Kudik dangakan kini, dibuek rumah di kaki bukik, lah 3 taun bako lalang, kini lah genteng ka panuka batang bagodang, dah ko tirinyo lalai. Ai, ai. Oi, Abang Kudik, oi, Tuan Nenek Maun. Batang bagadang ko tirinyo lalai. Ai, ai. Pak Guru Bang Kudik, oi, oi, manga jalan ka duku daun. Dari duku ka Limau Manih, ka Taluak urang Bayangan, Gadang Muaro nak rang Mangguang. Oi, mahampeh urang nan putiah, ari nan sadang patang-patang, kiro-kiro pukua 5. Oi, dek Uda, tolong dangakan. Raso ndak elok Uda jo itu, dek bapujuak bapatangih, babuai lalu bagamangkan, pado bajoak jo nan kanduang, eloklah racun den diagiah, bia nak hanyuik di nan tanang dek Da. Pado manyeso Uda juo, Pak Guru, oi. Lanjuik, Ipan. Sabalah dulu kandak nan alun, satiok kandak lai dapek, jan siginyang banyak juo dah. Adiak tuan simakan bana, jikok santang kanduang diek, lah di batin alah batahun, tagak dek pandai manyimpannyo, beda. Oi, oi, tuan, oi, tagak dek pandai manyimpannyo, beda. Oi. Sabanta dulu, Ipan. Dari, Pak Pasek sarato rombongan. Da Ujang Tarumuak, kalau ndak salah. Ndak lah lamo kito ndak basuo. Ipat naiak dulu, kanak dari Depi Desa. Masih Ipat naiak di lagu nan Ipat. Depi Desa nan bakandak, lagu iko dimintaknyo, basamo kami mandendangnyo dah. Hilang tubuah parangai tampak, di ruang mato bamainnyo, baitu bana dek Uda oi. Di ruang mato bamainnyo beda. Nasi juo lah ka dimakan, lado juo lah ka digiliang, garam nan jauah di Piaman, awak baladang tapi rimbo dah. Ati nan dapek ka ditahan, mato juo lah ka dibimbiang, nan dibimbiang jo tapak tangan, disalo jari dah tampak juo bena. Tuan den, den, disalo jari tampak juo beda. Sabanta dulu, Amang. Pasan dari Papa Zet. Baoto lai dah, pandai lalai, obi baburu ado pulo, tapi ado sayang saketek, udah dek kurang ati-ati, capek maiyoan kato kawan. Lah dapek sopir nan pandaro, bapindah latak kandang oto, kalengkeang di rumah dibalian urang, kan alah samo. Kito caliak taranak tapi sadonyo, kamalah candu dikatokan. Selamat datang di episode. Lah dah. Kadang urang baniaik Uda ka babaliak, dek Uda surek samantaro Uda. Ai, dek urang sertifikat lah di tangan amak, oi. Ai. Dajang taruah rombongan Papa Z, oi. Nan oi, Uda, oi. Dek urang sertifikat lah di tangan amak. Bagus tu, etek, Den. Iyo. Dicaliak-caliak dajang Padang, kandak ka buliah malam kini, dek Pairus dangakan pulo diak. Dimakan namuah dah bungo kambang, dari putiak baransua mati, sabab disasok mak ramo-ramo amai. Sabanta dulu, Mak. Dari Papa Z, Dojang Tarumok sarta Bapak Amalia. Dari Papa Z ka lagu iko, naiak sinan, Ama di lagu iko, agak sanang mulai dulu. Sabalum kito agiah kandak dari Bapak Ijat sarato Dojang Tarumok Epi Desa, naiak ayang di lagu nan iko, tapi sasudah Ama Imar. Tasabuik kubua nan 13, tu darek jo kampuang Koto, dalam daerah Simaraso, ado nagari Koto Tuo, Labuah Oto di bawah ngarai. Labuah manuju Pintu Ngalau, Ngalau banamo Agam Tabik, aia gadang manabuak batu, sinan kampuangnyo urang bagurau, di ma bagurau nyo turuik ka jauah dakek lai tibo. Dek kanduang dangakan ilah. Buah di tampuak dah konyo lapeh, dek uda tolonglah jawek, tolong diganggam elok-elok, usah baniaik malapehkannyo, buruak baiak rancak dibilai, satano dapek uda silau. Kian sanjang kamari rumik, sialah urang nan ka tahu, antah ka samo marasokan, bak jantuang dituriah pisau, luko nan indak kaliatan uda. Ai, ubek dicari indak basuo, nedau. Sabanta dulu, Ama. Masih dipapanjang lagu iko dari Papa Z, sarato Dojang Tarumok, Papa Amalia. Suaro yo sabana badariang yo. Cuma kami dek pagurau baru sakali-sakali basuo sia namo, di ma tingga, baa pulo statusnyo. Pasan dari iko, pasan dari Bujang Tarumok bana. Bakatokan dek uda dan suaro badari. Iyo heran den pun heran, batanyo pulo sia namo, status tolong dilupokan. Kanalah samo dah kito caliak. Dek urang gak, dek uda ganggam balapehan, dek nan lain indak batarimo, ibo ati dah Allahu Rabbi memang. Mamak denai buya pasena, oi, nande, oi, amak. Allahu Rabbi, ibo ati medam. Kandak babari mak malam kini, Pariaman namo lagunyo dah. Selamat datang, Dora Emon. Dimas bana dah salahnyo badan. Jauah bana mak barubah kini, apokoh sabab dah karanonyo dah. Tajam tarunguak, ai, dedek, amak, apokoh sabab dah karanonyo dah. Tikam dek ayam, di lagu nan iko agak sanabu sabalum kito putar lagu ayam, anak dari Lepi Desa, sarato Bapak Ijat. Sabab Bapak Ijat dia, iyo sawani dia. Uda Ijat, oi, itu sapikiran sampai lapan uda, oi. Iyo, iyo. Ande, Wan. Bulek gadang basayo pulo, di dalamnyo bagigi pinang, bagigi jantuang ado pulo. Nan ako minyak tak buliah kurang, sabab ka lahia baputa taruih kotorannyo. Apo kaduo alamaik sambuangan ka ditiuak, nan harujuang mak dikunyahnyo. Beda ai dek Gagah tagaknyo si Kinantan, bulu rancak kuku manggilo, acok tabao ka galanggang. Taji runciang susuak babiso, patang suri ka balakang nan ka lawan. Patang pitaruih tiok ka dunia, lai juaro ka maju manang, tak dikana dai jayo. Lah urang cacak malawan juo lalai. Selamat beraya. Sabar dulu. Nan kurang sanang Uda Ijai, oi. Oi, ku sabikarkan sampai lapar nama, oi. Bulek gadang basayo pulo, di dalamnyo bagigi pinang, bagigi jantuang ado pulo. Kuah minyaknyo tak buliah kurang, sabab ka nahar baputang taruih kotorannyo. Ampar kaduo lamai siruangan ka bapiua, ka nahar ujuang tadi nyanyak. Deda, Buya, danga. Pamaluah pasu duduak. Nan dek baroi dak alai ado, nan dek kacang lai nyo tibo, dek dabas pasek lai ado mah. Nan dek bamaluah maluah duduak. Nan dek awak, dek awak juo, indak tarago ka bausaho, lapeh lah dek urang ka awak juo lalai. Sabanta dulu. Batanyo dabas ka bakeh ayang, gardan ampek lapan tu, lai tatarek dek gigi duo tu, yang pasan dari dabas. Dari Papa Amelia, sarato Da Ujang Taromok, Papa Zat manta ka muko, ulang baliak yang pantun yang sabanta ko. Lanjut. Papa Zat, Papa Amelia, oi, tasabik gardan ampek lapan Uda, oi. Bulek gadang basayok pulo, di dalamnyo bagigi pinang, bagigi jantuang ado pulo. Ko minyaknyo tak buliah kurang, sabab ka lahar baputa taruih putaranyo. Ampek kaduo alamaik sanduangan ka bapiua, ka lahar ujuang lagi piua. Gagah tagaknyo si Kinantan bulu rancak, kukua manggilo, acok talauak ka galanggang. Taji runciang susuah babiso, patang suri ka balakang, nangko lawat patang pitaruih, tiok ka dunia lai juaro, kalah jo manang tadi kalah maweh. Lah urang Sasak malawan juo lalai. Oi, nah, kanduang, oi, tuan den memang. Lah urang Nyanyak malawan juo lalai. Sabanta dulu ya. Usah babaliak Da Buyuang pulang. Nangko ado kandak tatagun dek Da Buyuang, lai nyo ado asuah-asuah mamintak lagu, nan dek karak pazek lai tibo. Dek Bang Roy dangakan bana, ibo awak jo urang kandang, awi kudo dibari minum nan ko litak. Sagula tibo, tibo di kudo lah bapacu jo kinan lain, manonggo inyo lalai. Onde kanduang, Papa Zat, langsuang kito gelek atau naiak main mar dulu? Naiak main mar dulu agak sinabu, sabalum kito puta. Patas duo peleton, basaba Papa Izak dulu, yo. Tanyo Da Buya alun ayam jawab lai. Kalau indak jo ayam kinantang diadu baa nyo, kok jo ayam indak basusu? Baa agak tu? Duduak Da Buya di nan taguah, nan bakandak diagiah juo dek Uda Karak lai nyo ado. Dek Uda Buya dangakan bana, dek Uda Karak baitu pulo, jikok diadu nan dak basusu lai ka kalah. Dari awalnyo sadang basusu lai kayo juo lalai. Ondeh Da Buya, oi, tuan den memang, oi. Lah jaleh kateh kaki di galanggang nan tuan lalai. Sopir mambawo Inyiak Endah manuju ka itu, ka kuburan kiramaik, masuak nagari di Palupuah. Taruih palipatan patapaian, lah tibo di Macang Badak, taruih kito ka Bukik Tarapuang. Padang laweh jo buah kuniang di kaki gunuang Sinambuangan, sinan talatak tampek panjang kuburan kiramaik jak dulu. Dek Da Kanduang dangakan nila. Lai den nino Da mandoakan dek Da Kanduang. Sayang ka sudah lai bana kito baliak, Uda jauah den pun jauah, rindu nan ka ma dikatokan. Sayang malam kanduang tatampak, batanyo darah bakai jantuang, sanang sayang Uda bapaliang, niaik ka denai baorongan, ko dapek dek Uda ka panuka Uda. Anai, salai rambuik tolong tinggakan, anai. Pasan dari Da Ujang Sarumuak, Papa Amelia, Papa Zet, jaleh-jaleh lah mah, sia bana nan Uda kanduang tu. Itu pasan dari Da Ujang Sarumuak bana. Pasan nan kaduo dari Ayang Bo, dipapanjang lagu iko, naiak je lah Ama di lagu nan iko. Pasan dari Ayang Bo. Lanjut. Dek Da Kanduang Da Bujang Tarunoi. Selamat datang yang baru tibo. Cubolah danga anak, Mak Buya pasan, bia dijawek pasan anak ka ayang tu nan cako, Mak. Simak dek Mak Buya, Mak sadang duduak. Kini tajam susuah dah indak doh manga dek kami lapuang mak nan paguno amal. Sabanta dulu, pasan dari Bungo Sarai sarato rombongan mangucapkan salamat bagoro salam suntuak kabake mamak dunsanak kito, mandapek salam kasadonyo. Apa salah dia? Kito putar ko baliang-baliang. Papaza bujang tarumuah pagurau kasadonyo uda. Hai, dek sapuah-sapuah dah juo suaso. Supayo jari denai bacincin di jari manih ka dilatakkan, kilek sarupo ameh juo, batanyo darah bakeh jantuang, kan alah samo kito liek. Di denai lai nan takana ko sasuai cincin di jari, usah baniaik malapehkan dek sari, bana batamu indak mungkin ka den bukak, iko kan cincin pambarian. Bakato insan lah di dalam dado. Iduik jo uda denai raso tak mungkin, tapi baalah mangatokan salaruik salamo nangko dek tadorong sayang ka uda kanduang. Disangko luko ka uda ubek, dan mangko lai dapek kawa, iyo malang tibo di diri. Jamua takaka ari ujan, padi ditumbuak manjadi sagu, baanyo denai ka batanak jauah-jauah. Tolong dek uda jo bicaro amai. Bungo Sarai, oi, nende, oi, amak. Tolonglah baa jo bicaro nende. Sabanta dulu, Mak. Duo pasang samalam ko dari Bungo Sarai dipapanjang lagu iko, sabana badariang suaro. Sia namo? Lupo Bungo Sarai. Pasan nan kaduo dari Bapak Zat, pasan dari Bujang Tarumuah, ulang baliak pantun tu. Kandak dari Bujang Tarumuah, Bapak Amelia sarato Bapak Zat. Sabanta dulu, Mak. Imar, pasan dari Daboya Pasena, kalau hati lah tadorong suko, Imar, bialah jamua takaka batinggakan. Iko pasan dari Buya Pasena. Lanjut, Om Imar, tigo pasan tu, Mang. Daun tabuak Bungo Sarai, oi, dan sapo-sapo juo suaso mamak buya. Supayo jari denai bacincin, di jari manih denai latakkan, kilek sarupo ameh pulo, batanyo darah bakeh jantuang, kan alah samo kito liek. Di denai lai nan takana ko sasuai cincin di jari, usah baniaik malapehkan dek sari. Bana batamu indak mungkin ka denai bukak, iko kan cincin pambarian. Bakato insan di dalam dado. Iduik jo uda kanduang denai raso tak mungkin, tapi baalah mangatokan salaruik salamo nangko gadang arok bakeh nan kanduang, nan sangko luko ka uda ubek. Dan mangko lai ka dapek kawa, iyo malang tibo di diri, jamua takaka ari ujan, padi ditumbuak manjadi sagu, baanyo denai ka batanak uda, oi, anai, tolong. Jadi kandak-kandak Mamak Bagoro di sana gitu yang tatagun tadi untuak ba-DJ. Asuah-asuah ambiak pena jo karateh, antakan ka juru muri ka muko. Cubolah danga baa dek Buya. Pintak jo pinto di dalam ati ko, untuang ka lai dapek sasuai sasudah iko. Di denai lai pulo takana, diduokan cincin nan ciek, bagaliang palatak di jari, sasuai dah pandangan mato amai. Lalai oi, nende oi, oi, sasuai pandangan mato amai. Indak doh, asuah-asuah ambiak pena jo karateh, antakan ka juru muri ka muko, dek DJ kito, dek alah tibo. Sawali namonyo lagi. Bialah denai mandangakan kandak babari samalam ko. Manyasai juadah manjadi sapu, sangko ati ka sanang di gadaian, kalusuah bapakai sajo. Selamat datang Ketua Putra Pajar sarato Ibu Wakil. Talabek juru muri manyapo samo bagurau kito samalam suntuak. Duduak dari kaji nana rek udah pas salayang tu. Bialah sawak inyak nan nyolih, pado abih mancik sajo. Sabuiklah lagu nan takana, udah ijek lah galak sajo. Oi, sawaliak tababana bedo, mato paguanyo ndak tajam. Bawa lai tajam tengkul. Caliak baju nan jo Putra Batam, lah baliak manyilau iri pulo. Baa nyo kanduang indak tabana, buai sawah panjang. Ya. Saba dahulu, Mak, kandak dibari, oyak mambacang, Mak, ka didendang. Baju sahalai dabuya duo ragi, baa nyo denai manyaruang. Oyak ialah oyak ambacang, samo bari kandak malam ko. Oto sedan balari kancang, masuak kampuang manyaso juo, Mak. Yo, Pak Ijat, saketek bari bacaca, dek ado kandak yang tatagun. dari Papa Z, Papa Amelia, Da Bujang Tarungo. Lagunyo diangkek kandak dari Papa Z tu, 20 Ton ka Oyak Amacang.